Jrai New Free bơni abih bang met wa ih ană ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Ră ruai, ră anai ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu hmâo tơlơi hơdip, laih dơ̆ng ƀu hmâo anŏ kơnang tah. Anŭn anai lu mta, lu mơneč, lu hơdră kơ ană ƀuôn sang ta ngă lăng kơ tơlơi kiăng pơkơdơ̆ng hăng tơlơi Yuan. Laih dơ̆ng kiăng Yuan nao pap, laih kơnuk kơna thâo djru lĕ. Yua anŭn anai ană ƀuôn sang ta djă lăng rup Hồ Chí Minh, djă lăng sem gru tơ ñu, laih nao dŏng lĕ ƀơi lăn tlung, nao dŏng lĕ ƀơi anăp, dŏng krah hma. Samơ̆ hiư̆m pă ta ƀuh met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, ñu dlăng mơ̆, ñu tui mơ̆, kơ abih bang bruă hơdră kơ ană ƀuôn sang ta ngă anŭn. Yua anŭn tơlơi anai mơi lĕ pơthâo kơ abih bang ta ih ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang ah, Yuan ñu ƀu thâo khăp kơ ta pô ôh. Yuan sĕ anŭn yơh, ră anai lu anih, lu kwar, lu plơi, tŭ čŏk hia, u krao. Yua kơ tơlơi lŏn ala. Anŭn mơi hmâo mă ƀiă video hăng ană ƀuôn sang kơsem dlăng, tơlơi ană plơi pla ta lĕ. Tơm ayŏng nao wơ̆t phung hơđeh. Tŭ thâo rơbat, laih dơ̆ng đeh điêt, tơƀă ƀrơ̆ng, bia nao. Kiăng kơ Yuan thâo khăp, thâo pap, kiăng brơi kơ lŏn ala. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ƀu ñu ƀu ngă tui ñu brơi kang ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ ayŏng adơi ƀuôn sang. Tui anŭn ta ih ƀuh tơlơi ră anai hiư̆m pă tơlơi hơdip, tơlơi jing kơ met wa ayŏng adơi ană tring Dega ta bơni pơanăp lĕ. Ơ met wa, hrơi anai yơh. Ta čŏk hia ñu, čŏk ama hia kơ amĭ. Ƀu hmâo dơ̆ng ôh. Anŭn tơlơi anai dŏ sa mơneč ƀing ta ka ngă ôh. Kơnơ̆ng ta sa ai, sa pran, sa jua, sa tơlơi pơmĭn. Pơƀut bĕ. Hmâo boh sang nao boh sang, hmâo dua boh nao, hơčâo arăng mă. Lŏn ih nao 10 boh sang, ƀôdah boh plơi nao. Tui ih yơh. Anŭn ñu ih nao mă hơčâo boh sang nao pơkơdơ̆ng mă boh sang ñu ƀu huĭ kơ ta ôh. Khă dah tlâo pă boh sang ñu kăn huĭ kơ ta, nao abih plơi. Nao pơ să ñu. Nao pơ huyện anai hă ră anai nao kiăng ngă bruă anai nao anăm nao pơkơdơ̆ng pă hmua ta ôh. Pă hmua ta hmâo tơlơi dưi kơ ñu ôh, nao dŏng pơ să ñu anŭn yơh met wa. Nao pơ huyện ñu anŭn. Brơi ană ƀuôn sang sa ai sa pran nao đih. Ƀơi đih krăm đăm dŏ ƀơi anŭn yơh. Anŭn kah ta dưi mă kơ lŏn ala ta. Ta ñu lĕ lŏn ƀơi, črâo ƀơi lŏn anai, ƀing ih mă lŏn mơi, brơi kơ lĕ ană ƀuôn sang mơi hmâo tơlơi hơdip, lĕ tơlơi kiăng pih ƀơ̆ng. Anŭn met wa. Anŭn mơi brơi ih dlăng tơlơi video, met wa. Lĕ khai tê ê, kơ lĕ khai. Ih tưm ê, kơ năp ñu čŏng ngă ôh tê. Hai, đăm blŭ ôh, đăm blŭ ôh. Đăm jak, đăm blŭ ôh. Mă kơ lĕ, đang tiu, đang kơphê mơ̆n. Đâu có phải giặc đâu mà khổ đâu. Mình chỉ cái cạnh kia Việt Nam. Đây là nhân dân quân đội Việt Nam muôn năm, nhưng mình chỉ đánh dân, mình chỉ là đánh giặc thôi. Tầm hơi cái nhủ năn. Ôi, mệt mỏi. Thế này. Yuan ngă ană Đê, Yuan ngă ană Jrai, Yuan ngă ană Arab, pih păng. Anai Việt Nam muôn năm anai, độc lập tự do hạnh phúc anai, lăng anai mĕt wa. Hạnh phúc anai ñu ngă kơ ta anai. Tơdah lĕ Hồ Chí Minh dơ̆ng yơh. Kiăng lĕ hmâo tơlơi dưi, kiăng Yuan pap, yơh lĕ Yuan pap, Yuan ƀôn sang. Ih ƀuh yơh, Yuan ngă kơ ta. Lăng ană Đê, ană Jing, ană Rơmư̆, ană ƀôn sang kơ ñu pô, tui hloi ñu kiăng ngă, tui hloi ñu kiăng ñi ƀu pă. Tui lĕ họp rup Hồ Chí Minh, tơma ñu kăt rup ih mơ̆. Yă rup yă Hồ kăt rup ih. Wơ̆t kơ teh. Tlâo thŭn, dua thŭn djă lĕ rup Hồ Chí Minh ñu kiăng kơ pap. Đang ayŏng adơi ƀôn sang Đêga lăng lăng Yuan ngă ta. Mơak mơ̆ hă. Anŭn yơh tơlơi anai ană hơdip ƀôn sang Đêga ta. Hiư̆m pă ta čang hơdip. Mĭn anŭn tơriă lă anai lah. Hiư̆m pă lĕ lŏn ala ta pô, hiư̆m pă amĭ ama kơnung djuai ơi yă ta pô. Mĭn tơriă anai kơ. Anŭn yơh ƀing dŏ pơ rơngiao, ƀing sem lăng ih ƀuh, tơlơi hơdip ană čư̆ čan ta. Ƀing met wa khua mduôn ƀing tơlơi kơnuk kơna ih ƀuh mơ̆. Yuan ngă ană ƀôn sang ta. Hiư̆m pă lĕ ta ƀu thâo pran jua tơlơi, hiư̆m pă lĕ ta ƀu thâo gŏp, hiư̆m pă lĕ ta ƀu thâo ană ƀôn sang. Tăp năng nao pơ rơngiao lĕ păt lĕ sang nao ngă hĭ tŭ kơ Yuan tơm hăt ih dŏ ih ngă ƀôn sang. Ƀu yơh. Tui anai Yuan ngă ană ƀôn sang ta hiư̆m ƀơi. Tui anai met wa, met wa pran jua rơngot hning kơ mă ană Đêga ta. Cho con cháu mình mai mốt có được cơm ăn. Ƀu yơh. Tơm ta či hơdip lŏn ala met wa. Anai črang kăt ta mơ̆n anai. Mĭn pô, ta pô ngă ñu rai pô dơ̆ng gang mĭn pô. Sua lŏn, ta hăng lăp ta lŏn tiu lŏn kơphê. Pia anai ƀing kơnuk kơna ƀing kơnuk ƀôn, ƀing sang ñu pô hmâo prăk tuh kơ kơnuk kơna. Leh dơ̆ng brơi kơnuk kơna can thiệp lŏn ala anai. Leh dơ̆ng kiăng mă lŏn kơ ñu, ñu brơi kơnuk kơna Yuan ñu ƀing công an anai dih čơpă 10 triệu ñu brơi. Lŏn anai ñu mă mơ̆ng tỉ năm ñu mă hmâo mă lŏn ñu sĭ. Ƀu yơh. Hiư̆m pă lĕ, ta jing lĕ. Ƀu ta jing mơnuih ƀôn sang ta yơh ƀu djơ̆ yua. Ñu hmâo prăk lĕ ñu tuh lĕ tơhan Yuan ñu, ƀu lŏn ta. Lĕ wơ̆t Jrai ta pô, Đê ta pô kơ ta ngă prăk mă Yuan hŏk ai ta Yuan brơi čơkĕt pai. Quyền kơ anai. Luật pháp cấm. Yă, luật thì lăng luật ta ôh, met wa. Yua anŭn anai ƀuh laih kơ tơlơi ană ƀôn sang ta djă lăng tơlơi phiăn kơ ñu, ñu pơhiăp lăng hiư̆m pă, ñu hmư̆ mơ̆. Anŭn tơlơi rơngot. Anŭn abih bang mă mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp ayŏng adơi ƀôn sang, brơi tơ ih. Ră anai ƀu djơ̆ Mi, ƀu djơ̆ Prăng ôh, djru tơ ih. Ih pô, ngă kơ ih pô, anŭn kah arăng thâo djru brơi. Hrơi tơm brơi blan tơm dih, ta hmâo lĕ luh kơ yang arăng plư laih. Hiư̆m pă ta lĕ tơgơ̆n Mi, tơgơ̆n Prăng. Ră anai lĕ ƀing Yuan anai ñu lĕ ƀu hmâo mă Yuan lŏn Mi, kăn mă lŏn Prăng lơi. Ñu mă lŏn ta pơngư ta pô. Ñu mă lŏn ta pơngư ta pô ta khŏm pơkơdơ̆ng yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ta pơkơdơ̆ng anŭn kah, ta ngă anŭn kah, arăng mơ̆ ring gah thâo ƀuh, arăng anai djru brơi pơtlaih brơi kơ ta pô. Ta ƀu kiăng dŏ hăng Yuan sui thun ôh. Yua kơ ta dŏ hăng Yuan, Yuan thâo kiă kriê. Wai lăng čem ană čư̆ čan ta pô ôh. Ñu wai tui, pơdjai tui, prai tui, ƀơ̆ng tui, hrip tui, drah ta đôč. Lĕ ñu kiăng xây dựng, ñu kiăng tơ Yuan ñu lĕ ñu xây dựng pơ kơ ta hmâo sang dŏ, hmâo lŏn ngă, hmâo apui anai dih ƀu djơ̆ ôh. Ñu ngă ñu kiăng pơdjai ta đôč yơh. Ñu kơjĕp tui drah ta anai. Pơdjai tui ta anai, prai tui ta anai, triệt sản tui ană ƀôn sang Đêga ta, ih ƀuh yơh. Pơ ñu lĕ ta mơnuih dân tộc thiểu số, yua hơget ñu brơi anai triệt sản ană ƀôn sang Đêga ta pô lĕ. Pơ ñu Yuan ñu pô yơh, tŏng ñu yua dân số lu, yua hơget ñu ƀu dưm triệt sản ôh. Anŭn met wa. Anŭn brơi ta pơmĭn pơñen ƀuh klă abih bang hơdră kơ ñu ngă. Ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn ñu yap ta dân tộc thiểu số. Pơ ñu mơ̆ng miền Bắc dih ñu nao pơ ta lĕ dân số ñu hmâo lu, ñu tui gŏ lŏn ala ta. Hiư̆m pă ta mĭn. Anŭn Jrai New Free dah ruă ruê kơ ayŏng adơi ƀôn sang, lŏm ta kơ tơlơi rơngot hning kơ ană tring plơi pla ta ka ƀu thâo hluh ƀuh kơ tơlơi anai. Dŏ mơak hăng Yuan, dŏ klă hăng Yuan yơh ta lĕ. Samơ̆ ta ƀuh ôh kơ tơlơi hơdip kơ ta, lĕ samơ̆ ta ƀu thâo krăn ôh abih bang bruă hơdră ta ngă mơ̆ng anai pơ anăp hơget ta jing. Ta hơdip brơi kơ hlơi. Ta ană djơ̆ mơ̆ ta ƀă lĕ kơ ană ta kiăng ngă hlŭn. Ta ƀă kơ ană ta lĕ kiăng ñu lŏm ta tơlơi dleh dlan sang dŏ lŏn ala ngă tơmŏ. Ta ƀă lĕ ană kiăng ană ta đĭ piar, kiăng đĭ drŏng đĭ tui thâo wai lăng ta anŭn ta lĕ. Samơ̆ dang anai hiư̆m pă, lŏn ala ñu mă hĭ, ană ƀiă ta ñu mă bruă plơi dih, mă bruă plơi anai. Laih ta tăp năng ñu sĭ čar arăng, hiư̆m pă ta mĭn mơak mơ̆. Anŭn yơh mĕt wa ah, anŭn Jrai New Free, pơdah brơi kơ ană ƀôn sang Dega grăp hrơi mông, brơi pơñen ƀuh klă. Bơni ta ƀă anih, ƀă plơi mơ̆ng mông pơdah dơ̆ng. Hơ̆k mơak ƀing sĭt lăng.